खुलुमबाय जतननो तिनि नायलायनो NCS o kaisa ketal post tongkhormani bahai ke apply khlainai obonotoi ang sanai no tini angkai nai video paithak joratoi bahai ke apply khai skip drop khlai ke le thaimang lak ase kaham kai bahai ke apply khlainai tamu na abagai nong no sawo nai di je payasak apply khlai di jotono je qualification tongnai rok angkai thanglai ne tabuk seng angkai nai di o website link angani description oli rijak nai di norok thangkai khulum nai di aro thangka angkai no mohai kaisa page khulukjagana angkai page khulukjak angkai oro tongo state angkai select khai di Tripura scroll down khai angkai khaimani yagloi ko Tripura nai di 247 vacancy tongo angkai nailinai phadi tam mo tong angkai orono yang taisa scroll down khlai ke no nukjakha customer support executive angkam nailena bini details khai tam mo nang qualification tam nang last date bufru angkai bini last date angkai December 1st December angkai job sector ngai customer support executive angkai minimum qualification angnai class 12 pass tai experience angkai freshers phanongo te job location tongo nai bini Mizoram Tripura besri tongo gaba apply khlai manai te salary borjak tongo ro angkai oro gender angkai aro jespano ta nombori jelapano beri phano apply khlai mano te sin borok oro apply khlai mano oro tongo post tongo 200 ta post angkai age angkai 18 to 35 years condition angkai ngo te boni ko contact number rijak tongo email rijak tongo angkai norok o email o borok bai phano contact khlai mano number bai phano borok rijak angkai oroi ko apply tongo apply o click khai rekhai no apply angnai ta angkai tomung noni ne NCS o profile kere ingka ba profile baike sanamnai comment khaidi ang omoni bagi nang khangka video sanamnai hai ke tong khangka ba apply khlai di last date tai bisi kere khya salni sal tamse tongsiwo gamuno norno sauta je class 12 pass ngai tongnai rok apply khlai na di angkai amsung no tini amsung nong sitong hambai jotono no khulumkap